Uue abinõu sisestamine. Esmakordselt süsteemi uue abinõu sisestamine käib siis selliselt, et vasakult menüüst valin ressursid ja avanenud aknast klõpsan nupule või valikule abinõude haldamine. Nüüd avanenud aknas on mul võimalus olemasolevaid abinõusi otsida, kuid uue lisamiseks klõpsan nupule lisa uus abinõu. Mis järel avatakse mulle siis abinõu detailandmete ankeet, kus siis tuleb ära näidata abinõu liik, toetus või teenus, abinõu meede, võtan näiteks siit sihtgrupist tulenevad toetused, abinõu alammeede, näiteks sünnitoetus. Juhul kui te ei leia toetuste alt ühtegi vajalikku meedet, saate kasutada meedet muu toetus. Uue abinõu lisamisel edasi täpsustan sihtrühma, täpsustan abinõu nimetuse. Tihti võivad nad alammeetmega ka ühesuguse nimega olla, aga võivad ka erineda. Näiteks, et see konkreetne abinõu on esimese lapse sünnitoetus. Abinõu lühinimetus on vajalik siis, kui ma hakkan abinõud määrama, antakse see abinõude valik just lühinimetustena. Nii et kindlasti see lühinimetus peab olema selline, et pärast on ka üheselt ära tuntav, mis abinõuga on tegemist. Näiteks mina kirjutan siia praegu üks laps sünd, siis on täiesti arusaadav. Soovi korral abinõu kirjeldus. Kindlasti tuleb ära näidata kehtivuse algus. Panen jooksev kuu aprillist, soovi korral kehtivuse lõpp. Kas abinõu on perioodiliselt rakendatav või ei ole? Vastavalt sellele märgin siia linnukese. Juhul kui abinõu on perioodiliselt rakendatav, siis saan ära näidata ka vaikimisi perioodi, kui mitmeks kuuks see abinõu rakendatakse. Ja juhul kui abinõu rakendatakse perioodiliselt pikemaks ajaks, on võimalus ära näidata ka siis see rakendamise intervall kuudes. Kohustuslik on veel näidata finantsallikas ja soovi korral võib täpsustada ka maksmisviisi, mis on pigem ülevaatlik, ei tähenda seda, et nüüd ma peaksin seda abinõud maksma näiteks ainult ülekandega, vaid pigem näitab abinõu küljes, et tavaliselt seda abinõud rakendatakse ülekandega maksmist. Ja kui ma olen nüüd abinõu sisestamisel selle esimese detailandmete ankeedi ära täitnud, siis klõpsan salvestaja sulge. Ja mis järel on mul nüüd siis loodud uus abinõu ja tema andmed on mul kohe avatud. Ja kui ma tahan olemasoleva või äsja sisestatud abinõu andmeid muuta, siis abinõu andmete lehel siit pliiatsi nupust saan ma täpselt sama ankeedi kohe uuesti ette. Võin siin vajadusel neid andmeid muuta ja kui ma olen muutmise lõpetanud, siis klõpsan salvestaja sulge. Nüüd uue abinõu puhul on vaja ära näidata ka haldusasutuse põhised andmed ja nende sisestamiseks klõpsan muuda nupul. Täidan ära vajalikud andmed siin ankeedi peal. Oluline on ära näidata kindlasti eelarveartikkel, mida see abinõu rakendamisel kasutab. Näiteks mina võtan praegu muu perekondade ja laste sotsiaalne kaitse. Ja kui ma olen vajalikud andmed siin lehel ära täitnud, siis klõpsan salvestaja sulge. Ja kolmas nii-öelda tegevus, mida ma uue abinõu sisestamisel kindlasti pean tegema, on abinõu hinna haldamine. Ja abinõu hinna siis esmakordsel sisestamisel on ka jällegi vaja klõpsata siia muuda pliiatsi märgile, muuda nupule. Ja avanenud aknas siis on vaja ära näidata selle abinõu hinnatüüp. Oluline on tähele panna, et abinõu hinnatüüpi ei saa pärast muuta. Ja kui ma soovin seda muuta, tuleb olemasolev abinõu lõpetada ja sisestada uuesti.
abinõu hinnatüüpe on 3, on fikseeritud hind, alati ühesugune, määramata hind otsustatakse näiteks siis abinõu rakendamisel või kui tegemist on teenusega, siis teenuse osutajaga sõlmitavas lepingus. Ja 3. võimalus on maksimaalne hind, see tähendab, et ma annan ette mingi lae, aga võib olla ka siis erinevalt vähem selle abinõu hinna suuruseks. Valin näiteks antud juhul fikseeritud ja seejärel on mul võimalus siis sisestada, mis see fikseeritud hind selle abinõu puhul on. Ja kui vajalikud andmed on jällegi täidetud, siis klõpsan salvesta ja sulge. Ja nüüd on mul siis see uus abinõu ilusti loodud.